Ntawm no mus kuv yuav piav txog ib zaj neej neeg puag thaum ub tus niam tais thiab tus yawm txiv nyob rau ib lub zos, muaj ib tug ntxhais, muaj ib tug ntxhais hlob ces hlob tiav hluas nkauj ces tus ntxhais mus ua nyab rau ntuj sua teb tom taug kev deb. Tej laus piav li no xwb hais tias mus ua nyab rau ntuj sua teb tom taug txoj kev deb lawm es deb deb. Mus ua nyab ib hnub ob tog tsaus, ces mus ua nyab ces mus lawm ntsiag moo to, tus txiv tuaj mus, tus txiv tuaj pom ib vuag dhau ces tus txiv mus xab lwm xyoo, xab nyiaj lwm xyoo tus txiv cia li tuaj coj xwb lauj. Ces tuaj coj ces ntuj deb kev ntev ces muaj muaj dab muaj tsov ces tus niam hais tias, Koj coj kuv tus me ntxhais mus es muaj muaj dab muaj tsov es ntshai ntshai li es koj tsis txhob coj tuaj es thaum twg yog tib neeg coob coob tuaj txog plaub tsib leeg na ces tau luag mam tuaj os. Yog neb ob leeg xwb ne ces tsis tau luag txhob tuaj os. Yog yuav tuaj no ces nim no luag tej tuaj txog lawm plaub tsib leeg es tuaj txoj kev pob nram ub tuaj es tuaj peb hnub tuaj txog los kav liam os. Ho yog txog ib hnub ob tog tsaus no ces txhob tuaj mog. Txoj no dab tsov hlob xob, tsis tau luag es txhob tuaj no ces tus ntxhais los ua neej lawm lauj. Tus ntxhais los ua neej lawm ces los yuav txiv ntev ntev tau 10 lub xyoo ces tus ntxhais twb muaj plaub tug me nyuam lawm ces tus ntxhais niaj hnub seev rau cov me nyuam hais tias, Nyob twj ywm es ob peb hnub es peb yuav mus xyuas peb niam tais os. Niaj hnub qhia tej me nyuam, tej me nyuam tias, Niam tais nyob qhov twg? Niam tais nyob pob tom zos no ces puag tim niam tais lub zos. Ces mus ua teb ces tsis paub hais tias los ntev ntev tau 10 xyoo, tus ntxhais los ua nyab tau 4 xyoos ces tus niam tais tuag lauj. Ces tus ntxhais tsis paub ces lawv tsis xa xov tuaj rau tus ntxhais paub li thiab ces tus ntxhais tsis paub hais tias niam tais tuag, cas tus ntxhais niaj hnub seev, nco nco kuv niam kuv txiv lawv li no cas, ua cas niag ntxhais pheej mob taub hau. Ces lawv tias yog nco nco niam tais es mob. Ces nyob ces rov qab seev txog rov qab mob. Ces tsis paub tias niam tais tuag li lauj. Niam tais ua dab looj koov, niam tais ua dab ua ub ua no los looj koov no tsis paub li. Ces lawv hais tias kom tsis txhob xeev txog niam tais li thiaj tsis nco nco es thiaj tsis ua mob no xwb, lawv hais li no xwb ces nim no niam tais tuag tas ces ntev ntev ces tus ntxhais tsis paub. Ces plaub tug me nyuam mus ua liaj ua teb ces coj plaub tug me nyuam mus ua teb ces txawm tias, Txhob quaj quaj, niam ua teb tag, niam yuav ev nej mus xyuas niam tais os mog. yuav ev nej mus xyuas niam tais es txhob quaj quaj tias kuv ua teb tsuag tsuag tais peb yuav mus xyuas niam tais. Niam tais yuav qhwv qe rau nej, niam tais yuav xaws khaub ncaws tshiab rau nej os. Ces cov me nyuam ntsiag lawm thiab. Ub, cas ib tsam tsaus ntuj niag me nyuam pheej cia li mob thiab lauj. Ua ua neeb kho los kuj tsis khuv xim hais tias niam tais, kuj tsis khuv xim hais tias tsom yog niam tais tuag es niam tais los looj koov thiab, hais tias yog nco nco niam tais ua mob no xwb. Ces nyob nyob ces muaj ib hnub os, niag niam mus ua teb ces tshav tshav ntuj ces niag niam kho kho siab ces niag niam seev seev, Eb, tshav ntuj nrig kuv niam nyob qhov twg? Cas yuav nco kuv niam thiab kuv txiv lawv ua luaj, los txog rooj teb no los tau 10 lub xyoo no, tsis tau nrog lawv pw ib hmos, tsis tau nrog lawv nyob ib hnub noj ib pluag mov ua ke li. Cas kuv yuav nco kuv niam thiab kuv txiv ua luaj no ces niag niam, niag ntxhais seev seev li no, muaj ib hnub cas niag niam tais twb tuag, niam tais twb mus ua tau ib tug niag tsov lawm. Ces muaj ib hnub kev tav su ces cov niam tub noj noj su, ces niag niam tais cia ploos ua ib tug niag niam tais ev lub kawm tuaj ces niag ntxhais tias, Ub, nej sim ntsia puag tim ncauj ke tid seb niam tais tuaj txog tid tiag. Ub, cov me nyuam ntsia zom zaws, ub, yog tias niag ntxhais muab cov tsum niag mov ua ntia rau hauv tsev teb, niag ntxhais khiav khiav tuaj mus qawm lias niag niam tais. Quaj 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 rau niag niam tais, niam tais txhob quaj, niam tais tuaj lawm os. Thaum es nej niam tais tsis tau tuaj tab sis cas niam tais ho paub thiab. Nej niam seev seev tias, Eb, muaj ib hnub twg es kheev lam peb niam tais tuaj xyuas peb no. Nej seev seev es niam tais thiaj tuaj mog, yog nej txhob seev seev ces niam tais twb tsis tuaj no. Ub, cas niag niam tais hais li ntawd ces niag vauv cia li muaj ntsis poob siab. Ces niag vauv muaj ntsis poob siab os, ces niag ntxhais quaj quaj rau niag niam tais ces niag niam tais plhws plhws taub hau. Cas niag vauv ntsia, thaum niam tais tig loo sab tod, cas ib sab ntsej muag txoom, ib sab ntsej muag du du. Niam tais tig loo rov qab los na yog niam tais hluas hluas li qub. Niam tais txawm, niag vauv txawm niam noj mov no. Niag niam tais lam no xwb tab sis hais lus tsis meej. Ces mus ua teb ces niag vauv hais tias, Niam, noj mov es koj tuaj deb tuaj ces koj sab sab ces koj pw los no. Niag niam tais lam no tab sis lub niag suab yog suab tsov xwb. Ces nim no niag ntxhais ces nco nco niam tais ces niag ntxhais xav tias niam tais laus es ntshe niam tais hais lus li ntawd no ces ib tsam ces ua teb yuav tsaus ntuj ces niag vauv paub os. Niag vauv paub ces niag vauv tias, Koj niam, hmo no niam tais tuaj thiab, yuav mus tsev ntxov ntxov yuav mus ua hmo noj es peb tsis txhob ua teb lig no ces 3 moos xwb ces kab tua nas twb tsis tau quaj ces lawv twb cia li los tsev lauj. Los tsev ces los txog tsev ces niag txiv hais rau niag niam tias, Koj niam, koj nco nco niam tais, koj seev seev niam tais tuaj lawm koj puas xav li cas? Kuv tsis xav li cas, kuv niam tuaj xyuas kuv lawm ces kuv zoo siab ces hmo no cia koj pw saum txaj es pua ib lub chaw rau av es peb cov niam tub nrog kuv niam pw hauv av os no ces niag txiv txawm tias, Aw, Kuv txhob cia kuv pw hauv av thiab, kuv pw ntawm ntug cub, nej pw hauv plag. Ces niag txiv tias, niag poj niam txawm tias, Koj txiv, koj ib leeg xwb koj kav tsij pw saum txaj, peb kav plaub leeg nrog niam tais pw ces peb pw hauv av. Ces niag txiv tias, Kuv xav xav nrog nej pw li thiab, cia kuv pw hauv av, kuv pw ntug cub no ces niag txiv kwv tau ib yag cav taws los ces niag txiv muab ib yag cav taws txiav kiag ob yag tsij qhov cub lawm ces niag txiv hais tias, niag txiv lub ncauj tsis hais los niag txiv lub siab pom niam tais tuaj ib tug ko tw daim sev npua npog niag ko tw. Niag txiv txawm muab lub dib coj mus khwb rau hauv lub tog kom niam tais los zaum es niag vauv txawm hais tias, Koj niam, khaws lub dib hauv es niam tais ua qab taug coj los phua noj. No los niag poj niam txawm hais tias, Kav liam mas, noj mov tas mas phua, kav tsij khaws kiag los phua no los niag poj niam pheej tsis niam khaws thiab ces niag txiv txawm hais tias, kho chaw pw, tsaus ntuj ces kho chaw pw ces niag txiv rauv taws cig lam lug ces kho chaw pw ces niag niam tais ntsia niag vauv qe muag tab sis niag vauv ua qhov muag qaib ces niam tais xav ntshe vauv tsaug zog lawm. Niag niam tais cia ua kiag ib tug maum tsov loj loj rua hlo qhov ncauj rau tus me tub uas pw niam tais nkaug. Ab, cas tsis tuaj kaus hniav li ne, qab mom kawg, ntxim qab mom tshaj plaws li no. Rov qab nkaug no rau tus me tub nyob sab tod. Ab, cas ntxim qab luaj, cas yuav tsis tuaj kaus li lauj, lwm zaus tso kom tuaj kaus tso mam li tuaj dua. Ces niag txiv ntsia twj, ub, niag niam tais tig na, niag txiv pw twj ywm thiab. Ib me chim niam tais xam xam qhov xam qhov niam tais taub hau, yav cev na yog tib neeg tab sis ub niag taub hau yog tsov, ob sab tes yog tsov. Niam tais cev loo taub hau caj dab ntev ntev tuaj mus rau tus me ab mos mos liab puag tom niag ntxhais xub ntiag. Nkaug, ab, cas tsis tuaj hniav li ne, yog tuaj hniav mas tus no mas nqos lus xwb no. Ces niag txiv txawm cia li tig kiag cev ces niag niam tais cia li rov qab vau hlo pw nthi lauj, tsis nti li lawm lauj. Ces niag txiv sawv los tsij taws tsuag tsuag ces tag kis mus ua teb. Ces niam tais nrog lawv mus ua teb thiab. Ces niam tais muaj ntsis ruam lawm, niam tais tsis tshua txawj hais lus, niam tais tsis tshua hais lus lawm. Ces ob niam txiv mus ua teb, ces cia niam tais nrog cov me tub me nyuam nyob hauv tsev teb, ib tug me ntxhais hlob zog muaj li 10 xyoo zov me nyuam nyob hauv tsev teb. Niag txiv hais rau niag ntxhais tias, Me ntxhais os, koj tsis txhob mus qhov twg na, ib pliag niam tais ua kiag li cas rau ob tug me nyuam mas koj hu kuv ntag os. Ua li cas txiv? Koj sim ntsia niam tais zoo zoo seb niam tais qhov quav tuaj ib tug ko tw os mog. Ho niam tais qhov quav tuaj ib tug ko tw ho nim no koj ntsia zoo niam tais ceb ceb muag, niam tais dub dub os, niam tais tsis tshua txawj hais lus. Mas tus no ntshe tsis yog niam tais, tsis yog peb niam tais na. Zov me ab me tub me ntxhais lawv zoo zoo li os, nej plaub leeg nyob zoo zoo li mas. Koj niam wb ua teb mas thib no wb mus ua teb mas wb tsis yog ua ntawm puag tim ntug teb ho wb ua kiag ntawm qab tsib taug no xwb os. Nplej kom yees txij hauv caug dib txi zom zaws. Ces niam tais zaum tib pob ncaws ncaws dab ntub ces niag vauv ntsia mas tib tug maum tsov loj loj ces niag txiv txawm hais rau niag poj niam tias, Koj niam, ab ntshe tus no tsis yog niam tais os, koj sim ntsia seb. Niag ntxhais pom thiab lauj, niag niam tais tsaug zog tsis muaj dab tsi roos lawm ces niag ntxhais pom thiab ces niag ntxhais txawm ntsia ces niag ntxhais txawm poob siab nthav ces niag ntxhais txawm tias, Koj txiv, kav liam wb mus ua su noj, txhob ua teb lawm. Ces niag ntxhais cia li los. Los txog ces los ze zus niam tais yog neeg, los ze zus yog kiag ib tug neeg lawm. Niam, cas koj tsaug tsaug zog koj tsis pw na? No rau niag, hais ntawd rau niag ntxhais, niam tais, niam tais, ua yus, me ntxhais, txhob txaj muag mog, txhob ntshai, niam tais ncaws dab ntub, niam tais hais lus yuam kev. Ces niag ntxhais tu kua muag nrho, niag ntxhais hais rau niag niam hais tias, Kuv niam, koj kav tsij mus tsev, koj txhob tuaj os. Es wb maj maj ua teb es wb tsis khoom nrog koj nyob es koj kav tsij mus tsev mog. Ces niag niam tais txawm tias, Kuv yuav nyob li tsib rau hnub zov neb me nyuam rau neb ua teb kom tag kuv mam mus tsev os. Ces niag ntxhais ntshai lauj, ces niag ntxhais txawm, Koj txiv, peb mus, peb ua su noj tsuag tas, peb mus tsev es nim no peb yuav mus tua npua rau niam tais noj, niam tais tuaj deb deb tuaj tsom niam tais tshaib, peb tsis muaj dab tsi noj. Ces ua los txog tsev ces lawv tua npua, tua ib tug las npua loj loj ces mus hu kwv hu tij tuaj coob ces niam tais zaum hauv tsev ces lawv txhoov tau ib taig phiab nqaij txaus hau cov lauj kaub uas lauj kaub loj es mus ua teb tom tej teb hauv zaub, ib taig phiab nqaij npaum li ntawd txawb rau hauv tsev. Ces lawv muab cov coj mus tshem rau nraum zoov ces lawv pheej mus zaum nraum zov ces lawv hais rau kwv rau tij tias, Sawv daws tuaj nrog kuv noj mov, tuaj nrog kuv nyob, zaum no tus niam tais no hais tias nws yog kuv tus niam tais tuaj xyuas kuv no tab sis ntshe ntev ntev niam tais tuag lawm es yuav poj niam tau los 10 lub xyoo es tsis coj poj niam mus xyuas niam tais es ntshe niam tais tuag lawm es tsis paub es ntshe poj niam seev seev es ntshe tuaj. Es sawv daws tuaj nrog kuv nyob es sawv daws sim ntsia seb niam tais noj nqaij siav los noj nqaij nyoos. Ces tua kiag niag npua tau ces muab txhoov kiag ib taig phiab nco lug txawb kiag rau saum lub phaj tsum, cov laus tias phaj tsum mas hiab ib lub nyuag tawb coj los rau mov noj li niaj hnub no lawv yuav cov niag pem tab laj. Ces niag vauv hais rau niag niam tais tias, Niam, tua npua tau lawm es nqaij pawg lug es seb koj xav noj daim twg ci ces kav tsij nthos mus noj ci os mog. Seb koj noj daim twg, yog koj yuav muab daim twg ci noj ces nqa mus ci os no. Ces niag niam tais txawm teb tias, Ib me ntsis kuv noj daim twg kuv mam khaws mus ci os no. Niag niam tais teb li no tab sis cov niag kwv tij zej zog kuj xav tau tias niam tais hais lo lus no kuj ntshe niam tais yog niam tais tiag thiab. Cas ib chim lawv sawv daws nyob nraum zoov tag, ces niam tais cia li sawv tsees nram qab cub los ua kiag ib tug maum tsov ko tw ntev ntev suab yim hauv av ho pob ntseg ntev ntev ces niam tais cia li los mus noj cov nqaij pem lub rooj ces lawv tuaj nraum kwj tse, tuaj nraum qhov tsev xauj qab qhov rooj xauj los pom ces niam tais muab noj tag ces niam tais rov qab mus zaum nram ntug cub ces niag vauv ua txuj los hais tias, Ab, cas puas tab twb txhoov tau ib tag nqaij txawb pem no es tsis pom es ua twg tag ne? Yuav txhoov coj mus hau nraum lauj kaub nraud no na, cas tsis pom li ne? Niam, koj nyob tsev puas muaj aub los tsev? No niag niam tais, Os, kuv tsis pom aub thiab as no. Niag niam tais hais no xwb tab sis niam tais ib sij rua los ib sij rua los noj nqaij tsau plab ces niam tais ib sij rua los rua los ces niag niam tais txawm tias, niag niam tais ncaws dab ntub niam tais yuav mus pw no ces niam tais txawm mus pw tim txaj qhua. Ces niam tais mus pw ces niam tais ib nrab neej ib nrab tsov ces niam tais lub taub hau ces ua ntoo tau ib hau phuam tab sis niag qhov ncauj ces tseem tuaj ib co hwj txwv plaub, yog plaub tsov thiab ces sawv daws pom lauj. Ces niam tais sawv daws pom ces niam tais tsim dheev dab ntub ces niam tais rov qab ua kiag. niam tais lawm thiab ces muab cov nqaij ntawd hau zej zog noj tsuag tas sawv daws tuaj nyob ib hmos ces tseg kiag ib ceg, tseg kiag ib ceg tes rau. Ces tag kis ces sawv ntxov ces ib tug kwv tij thiab ib tug tus vauv noj tshais tag ces tias, Niam, koj mus tsev ces kuv xa koj mus tsev os no ces tsis kam. Vauv, kuv tsis mus, kuv tuaj lawm ces kuv nrog neb nyob kom ntev ntev kuv mam mus no ces niag ntxhais txawm, Niam, koj kav tsij mus es wb yuav mus xyuas neej xyuas tsav thiab os. Es koj mus ob peb hnub es koj mam li rov tuaj. Niag ntxhais txawm, niag niam tais txawm tsis kam mus ces niag niam tais txawm yws yws luag nyob luag es niam seev seev luag kom luag tuaj xyuas, luag thiaj li tuaj. Lawv cia li lawv tsis hais thiab. Niam tais nyob nyob ib pliag, luag nyob luag niam hu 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 luag tuaj, luag thiaj tuaj. Nyob nyob ib chim, niam tais rov qab, luag nyob luag es luag twb tsis niam nco los niam hu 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 luag, niam seev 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 tej me nyuam, niam tais tuaj niam tais tuaj luag thiaj tuaj. Niag ntxhais thiaj los tias, Niam, koj mus kiag peb hnub plaub hnub koj mam tuaj mog, wb twb yuav mus xyuas wb tus nkauj tus muam ne. Tus nkauj thiab tus muam twb yuav tua npua noj thiab ne, kuv nrog neb mus noj thiab mog. Ces niag ntxhais txawm tias, Wb twb es tua npua wb twb tseg tau ib ceg rau koj ev mus rau kuv txiv thiab niam rau nyab lawv noj tom tsev os. Ces noj tshais tag ces thiaj li, niag vauv thiaj muab ceg nqaij tso plhuav hauv kawm. Ces niag vauv, niag no kuj tsis, niag niam tais kuj tsis caum vauv qab thiab. Ces muab ceg nqaij tso plhuav hauv kawm ces ev kiag lub kawm ces niam tais ua ntej ces niag ntxhais niam tias, Niam, mus es txhob tuaj lawm os mog. Es wb mus xyuas wb tus nkauj tus muam es koj mus es lwm xyoo koj mam tuaj, tsam wb tsis tau los no. Kuv mus es kaus tuaj kuv mam tuaj. Niam tais teb li ntawd lauj. Ces ib leeg kwv ib rab phom npaws xa niam tais mus tsev lauj, xa niam tais mus ib tav su tshaib plab ces nkawd xa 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 mus ces nkawd tshaib plab ces nkawd tias, Niam, peb so no ib pliag tso no ces niag niam tais so pem pob zeb ho ob niag so nram qab ke no ces ob niag txawm hais tias muab ceg nqaij khuam hauv paus ntoo rau niam tais. Niam, tsis muaj dab tsi qhwv es qhov nqaij no es koj nqa ntawm tes es, koj nqa ntawm tes es koj mam mam mus es koj mam mam nrig pas mus es koj mus es koj nqa mus rau yawm txiv thiab cov me dab laug tom tsev noj es lwm xyoo koj mam li tuaj. Kuv mus kaus tuaj kuv mam tuaj, kaus tsis tuaj kuv tsis tuaj no. Niam tais teb li ntawd lauj ces ob niag poob siab nthav ces ob niag ntshai tsam niam tais tom ob niag thiab lauj. Ces ob niag khiav mus nkaum nram hauv paus tauj xauj. Niam tais cia li los sawv ntsug ntawm hauv paus ntoo, muab ces niag nqaij ua kiag ib tug maum tsov loj loj tsis muaj kaus hniav, rub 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 qhov niag nqaij, rub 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 nqaij tsis tu. Thov tom siab phem no yuav noj tsis muab de, yuav muab rau luag noj tsis muab de. Muab rub rub zom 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 tau tej niag nqaij ntshiv tu muab nqos mus lawm ces niam tais cia li hnov nkawd ua khaub nrov ces niam tais cia li, Yog so so pov khawv lawm ces mus lauj no ces niam tais cia li muab qhov niag nqaij kwv hlo xub pwg ces niam tais pais lauj. Ces ob niag ntsia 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 niam tais mus dhau plaws ces ob niag mam li los. Ces ob niag mam li los ces los txog nram hav, ob niag los txog ib sab roob ces ob niag ntshai dhau ces ob niag lawb phom lawv qab ces Niam tais niam los ntaus ib tug npau suav rau niag vauv tias, Vauv, ua cas neb los tsev, neb los dhau plaws lawm es nkawj mos muv niam es ya zuj zaws tuaj, kuv niam ntshai tsom plev kuv. Niag vauv niam teb rau niag niam tais tias, Niam, ntshe teb chaws ua tsov ua rog loj, mos nkawj mos daiv ya rau lwm tus xwb tsis yog ya koj. Ces niag ntxhais thiab niag vauv cia li khiav kiag mus nyob dua lwm lub teb chaws ces niag niam tais tuaj nrhiav tsis tau ces tseg dua mus rau plaub tsib caug lub xyoo ces niag ntxhais thiab tej me tub me nyuam tsis seev txog niam tais ib los kiag, tsis seev txog ib los li lauj. Ces zaj neej neeg no ces nws tag li no lawm es nws hais los txij li no xwb. Puag thaum ub nyob teb chaws Nplog, luag tej laus ua tsov ua rog loj es muaj tsov muaj rog muaj ntawd luag yuav poj niam los lawm ces luag yuav los lawm tu qab nrho tsis rov mus xyuas niam tais no. Zaj neej neeg no ces hais los txij no xwb, peb tsuas hais lawv lawv qab rau ib tsoom Hmoob sawv daws mloog xwb es hais li no xwb nawb, txog li no tseg os.